Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Tristan Alif. Saya sekolah di SDN Bojong Ciparai. Pada kesempatan ini saya akan membacakan surat Al-Alaq yang terdiri dari 19 ayat yang diturunkan di Mekah. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram. Allazi 'allama bil qalam. Alamal insana ma lam ya'lam. Kalla inna insana layatgha ara'ahu stagna. Inna illa rabbika ruja. Ara'aital ladzi yanha abadan ija shalla. Ara'aita in kana alal huda au amara bittaqwa. Ara'aita in kadzaba wa tawalla. Alam ya'lam annallaha yara. Kalla la illam yattahi lanasfa'am binasiyah. Nasiyatin kadibatin qadiyah. Faliyad'u nadiyah. Sanad'u jabaniyah. Kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Demikian presentasi dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap semangat untuk berliterasi.